Okobori nigo kwabekirwa sabarokiwa kwibwaterani ase emeroberio yokobeka batware ebikora chingaki chiga mono chingaki bare ase rusa buna enchera emo yokweneki buna embari kwibwaterani ebikoro byokweng'enta obosari gwakakorondo egento kegosari amagima abo ayankoreng'ana na Don Bosco ichando mwanasiasa nkorwa ase kaunti ya Kisii chingaki chigeikaro naboroki ase chigosari ase ensemo ya Mosocho ime ya Kitutu cha South yokwanira ogosemeria kwaye gochia amatukari bosio buna ebikoro biga nigo birachikoba ebibi mono egikare boigo nigo gikerano nere omwemusi omochoro bwa kaunti ya Kisii omusike Dolphin Bwari Itkoria rero abanyabanu baitongocheza barike kadino kurugoro rero mambi na mambiende bagwate tournament yabo abantu bacha kuruchinse mu chonsi cha Western Nyanza kiagera toikagaiga tuacha kubakwanira tuacha kubakwania torigereringa kimechesa gendereta and that's promotion of talent and singe nchaba rimwe abana baito bankagaiga tuacha gukwana na barabu torigereringa kibagenderete tuachire tobarigerere twarigerere mechezo mbi yabagenderete team chetu cha gusimbia chigendete kochesa ende kine kigende tokorigererina umupiro yigango konyo chiko sori ngo konya chire amangana apart from talent ngo konya chire amangana depression amangana drugs abantu batika kunywa amarioga yegaye ikero muntare rebweka boy geta kunywa mariogo aya madawa ya kulevya usebinte binge birengerie bibe nakikiego gara to support talent na to support abana baitekera bagocheza ko team chigo cheza ga football na volleyball abana baito to ba support at the same time talent na roro to kumajerira barajo mwana omuru ga gochira waka do Belgium gari kortua chagite campaign ye balimu abangi bali kubata challenges cha stress management teamwork suicidal thoughts konyako basa kolengera likweng'enta work related asaba kolega acho konyora bako gosana kiga konyora mwalimu bireranire I think achire ensake ona kana batuko chaga ali bali bagwa kumupira konyora yo mukonya gwikaranse sigo chiensemo abali bali bara akiabo no kirete kiyakoria oigoka and you know very well a problem ego sangwa sabasani halfway ya konyekire ona no chinga initiative we ye game ya balimu negenda tokonya and I'm happy tuachagete tukonya go struggle tuatara namagura and so on but I'm happy abagambi baito bachakira rokoraga the sense like-minded leaders have come here abagambi abuna bagenda tegochega mwalimu tayo gochikonya kuhiranana abagambi abuna bagenda tegochega gambling drug abuse to kunyesie kapi